ndabaramukije amahoro y'Imana abantu b'Imana ndasaba abantu b'ikigongwe abantu b'Imana baracariho mu gihugu c'u Burundi ndabinginze mumfashe uza kubona iyi video wese antabarize ntunganirizwe cyo kimwe nk'abandi bapfakazi bapfakaye iyo tarike imwe y'ukwa gatanu muri 2020 nukuri jewe ndatotezwa kuva mfakara sindaronka amahoro murima ndarima bakarandura nitura ubutungane bigaherera iyo kuko muwawuranduye akavyiyemerera n'imbere y'umushikiriza amanza akemera kuzoriha mu miliyoni n'atanu nguyu yandanduriye hegitari y'ibijumbu n'ibigori ibiharage n'inkore yari yiyemereye ko azoriha mu miliyoni n'atanu ariko nasubiye kuri wa mushikiriza amanza ati ntabara undabire yuko noronka twa faranga niruke kuraba ukuntu norimira abana yambariye ngo nkorakoranya barukoko bose ngo baze basure banyemeze kuyo murima nari ndawufiseho mu gihe nuwa wiranduriye wenyene ari we Bukuru Pascal kuri urupapuro avyiyemerera neza ko agiye kuriha uwo murima wanje ari nawe yawuranduye akavyiyemerera ariko umushikiriza amanza nkatangara ukuntu ambarira ngo ninkoranya barukoko bose ngo baze bemeze ukuntu ngo uwo murima naharimiye mfanye igipapuro kunyene gushika n'ubu sindatunganirizwa kandi undura aho mviriye mugasha umugabo wanje amaze gupfa abashaka kuntwara parcela yanje n'ubu rubanza ruracari mu butungane ntaco ruravamwo ruri mu mwiherero naragize imirima yanje ibiri ariyo yiyi mubona afitiye amarese nama ndiha ku mwaka muri komine amarese turihirako kuva muri 2007 yose naya ndayafise nta deni dufise sanga aho mviriye mugasha umurima wanje warimwe nitura mu stanteri arawunsubiza nsanga uwagaditse bansaba ko nsubiza amagadi baduha agronome wa komine ari we wuyu devi yiwe yakoze ngo je nshobore gusubiza amagadi kuri iyo mirima yanje ibiri burya uwagaditse aranka ngo ntapfa yatoye amagadi none n'ubu umuceri nararimye none umuceri wanje ubohewe muri brigade nico gituma ndiko ndataka ntakamba mustanteri uwo bashoboye wese n'ukuri kunshikanira iyi video muntunganirize aho butungane bugera mumfashe mu nkomere amashi bantunganirize bampako gaceri kanje kabohewe muri brigade nanje mvuye n'inzara abana birukanwa kwishure abana bapfa n'inzara amahera nakoresheje aho hantu nayo naguranye mu ishirahamwe rigire rije kumfunga kubera uwo muceri barabonye ko nagenye none banye kubahwa bantu bisi bi Burundi bantu bazi yuko ubutungane butunganiriza umuntu abwituye jewe sintunganirizwa naratemewe mu murima narabuze ikintunganiriza cyo uwo muntu yanse gutora amahera y'amagadi yaransanze mu murima arantema ururato rucikamwo kabiri urubotine nari nambaye ndabinginze rero ndabinginze muntu wese aza kubona iyi video nuko uranshikanira hashoboka jewe narabuze naho nca ubu kugeza ubu mba ndiko ndakomera induru kw'irembo ryose w'abarundi kugira ngo ashobore kuntunganiriza kuko yama yabariye abadutwara ngo batunganiriza abantu bose ku rugero ariko jewe ngiye gupfa n'inzara murima ndarima bakarandura ubundi narima ngo weze bakabofata bakabohera muri polisi mustaneri naramwituye tinyakubawa wewe niwe wampaye umurima kandi nta deni mfise nta kosa mfise nsabira uwo muceri wanje wagiye gushira muri polisi ngaburira abana ndi ayo madeni yaragiye ngaharaceceka nabuze yonja niyomva ndabinginze muntu wese aza kubona iyi video n'ukuri ayikwiragize kubashoboye kungomboreza kuri ako gaceri kanje ngaburira abana bongere bige bicaye ngaha muhira kandi ico nabarondereye ngo bashobore kurihirwa mu ishuri arico cico none kamwami ndabinginze ushoboye wese kuntabariza umufise ndabizi ko igihugu kirimwo abantu ndabizi ko igihugu kirimwo abavyeyi kandi n'umuvyeyi wacu se Barundi ndazi yuko n'ukuri ikosa nk'iryo ataryo yokora mugabo wanje nguyu yakoreye igihugu mwaza mumwizera
Yemwe banyamuryango dusangije umutumba wa Rupfunda nabahaye mwiriwe ugabiye inkuru ndababwiye niyo mubabara hari accident ibereye hagati ya Gashikanwa na Gatobo urumva ikamyo ya brasserie yarizanye inzoga iratemvye bazi ko abantu baca baza kwisagatira inzoga abantu acakurikira fuso yari nyuma yayo irahagarara amibisi ya Volcano yarigiye Muyinga niyarigiye mu Kirundo zihagarara inyuma urazi ko abantu kandi nabo nyine baca bavayo haca haza gwa rubisi runini yago muri Memento ruburi fire kuri kakamuro kwa mbere muri Mutano baca rubarengeyemwo bose rurahonyagura abari hanze abari mu miduga umva buharanuka n'impfu gusa rero uwo yarafise umuntu wiwe aziko bari pakije nyuma y'umutaga bw'Ubujumbura agerageza akoresha agatelefone amuhamagara yumva ko yoba gihari cyangwa bazi ko ari umugenzi we bari karipakiza avuye Bujumbura aza mu masaha ku mugoroba ego inkuru mbi niyo kabese urumva iyo se inkuru nziza nimbi ko hapfuye abantu benshi sawa mugira ijoro ryiza murabo ukuntu mutabarizanya abo ku mutumba nyene cyangwa abafise andi bagenza ahandi uwo barazi ko afise wiwe yari safari agerageza kubaza yumva Mimi leo waziri wa mambo ya ndani Monsieur le ministre Ndakugarika aliongea kuhusu adhana. Sasa mimi nataka nimjibu Ndakugarika. Nisikilizeni vizuri. Nataka nimjibu Monsieur le ministre de l'Intérieur Ndakugarika. Bado mashefu wa komite watamjibu. Monsieur le ministre de l'Intérieur aliingia mambo ya komibu kwa sababu watu wa komibu ndio walimuita, Waislamu waliongea kidogo. Hii taarifa nilipata, lakini kwa sababu Waislamu ndio walimuita sikuzungumza kuhusu swala la kuhusu adhana. Monsieur le ministre de l'Intérieur Ndakugarika hakuitwa na mtu, aliitisha kikao na akaongea na palikuwa Waislamu pale mpaka kwenye media hawajajibu chochote. Mushikiranganji Ndakugarika yaraganiriye kuvyerekeye azana y'Abayisilamu. Abashehe bo muri komine baramwishura, abashehe bo mu Buyenzi baramwishura, abashehe bo mu Kanyosha baramwishura, abashehe bo mu Buterere n'Amayimamu baramwishura, abashehe bo mu Kajaga baramwishura, abashehe bo mu Kinindo baramwishura, abashehe bo mu Burundi bwose muri rusange baramwishura. Monsieur le ministre Ndakugarika, Monsieur le ministre de l'Intérieur Ndakugarika, ngomba ndakwishure kuri uno munsi tariki umunani ngomba ndakwishure umuhamagaro w'Abayisilamu. Monsieur le ministre de l'Intérieur Ndakugarika, utaravuka umuhamagaro w'Abayisilamu wari uhari. Ukivuka umuhamagaro w'Abayisilamu wari uhari. Gushika mu myaka ushikanye umuhamagaro w'Abayisilamu wari uhari. Nyakubahwa mushikiranganji Ndakugarika, Imana idini y'Abayisilamu si idini ya komini. Idini y'Abayisilamu si idini y'Umuislamu. Idini y'Abayisilamu ni idini ya Allah. Kuri ubwo rero nyakubahwa mushikiranganji by'umutekano Ndakugarika, Imana aho uherereye umenye muri uwo nyandiko ndavuga ikibanza uherereyemo ikibanza cya Allah tabaraka wa taala. Isi wicaye ko nimba wicaye nimba uryamye nimba uri mu biro, isi uriko ni isi ya Allah tabaraka wa taala. Mu mwanya uwo ari wo wose Allah tabaraka wa taala arashobora kuguterura akagushyira hejuru ukaguma mu kirere gushika ku munsi w'imperuka. Monsieur le ministre de l'Intérieur Ndakugarika, tinya Allah, ku ruhande rundi tinya Imana yakuremye. Ngomba ndaguha ubutumwa ugushikire aho uri hose.
icyambere ndakumenyesheje kuri uno munsi w'itariki indwi ni ku munsi wa kabiri igihe wari kuravuga igihe wakoranije abantu harabana za media zirakumviriza uravuga wavuze uwisilamu n'icyoza amavideo yawe turayafise audio zawe turazifite tinya Allah wavuze icyoza uwisilamu idini ry'uwisilamu utaravuka ryariho urakura ririho azana zitangwa uno munsi kubera Allahu tabaraka wa taala yakuhaye icyubahiro cyo kuba umushikiranganji unaogopa kufa mbona takia vita utachomoa hicho chakula niyo mpamvu bashaka kuhamagara y'abayisilamu ukakugurikoza ya Allah ubereye isi yose ubu uri kuvuga nabi utisubiyeko Monsieur le ministre de l'Intérieur ndakugarika utisubiyeko mu mwanya mutonya Allah arashobora kugushyira mu maboko yiwe ndabikumenyesheje icyo ndakubariye ubutumwa bwa mbere ndaburungitse kuri à son excellence le patron du pays monsieur le président de la République du Burundi Evariste ndakurungikira ubutumwa bugushikiye du Burundi umushinga naye ndakugarika ariko akononera urugendo gutwara igihugu son excellence Evariste umushikiranganji w'intwaro yo hagati ndakugarika ariko akononera porogaramu yo gutwara igihugu vuba bishoboka mfumo tena bari Monsieur President Evariste chama chore bwana ndakugarika ndabwira bashinda umubwira cyo kuri media asaba Imana imbabazi utuzufata kuri media kuko aho yabivugiye media yari hari agende kuri radio y'igihugu asaba Imana imbabazi asaba n'abayisilamu imbabazi mu minsi indwi ndayimuhaye natabikora ndakugarika monsieur le ministre ndakugarika aho uri hose niko ndavuga ngaha mu musigiti ndazi yuko hariho abakozi bawe no hanze y'umu musigiti barahari ubutumwa ndazi yuko bugushyikira uno munsi aho uri hose genda kuri media kuri radiyo y'igihugu usaba imbabazi Allah usaba imbabazi n'abayisilamu mu minsi indwi ugira icyo kintu akaruhuko son excellence président de la république Evariste nataguhagarika akazi tuzasaba iduha Allah guhagarika akazi utashyize mu ngiro mu minsi indwi yo gusaba Allah imbabazi n'ubuyisilamu ukabusaba imbabazi idini ry'ubuyisilamu idini ryo kukiniraho monsieur le ministre ndakugarika wakutse ubuyisilamu ubusangaho wakutse azana ubusangaho uno munsi Allah tabaraka wa taala aguhaye ibimo mu ntebe z'igihugu hanyuma uvuga ati ihamagaro rya Allah ngo riratera isibe mu bantu ihamagaro umuhamagaro wa Allah wavuye mu ijuru ushikira abayisilamu ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam arawigisha umuhamagaro kuva ibihe n'ibihe wowe utuka umuhamagaro uriho azana iriho uno munsi urashobora kuvuga yuko ngo azana iratera isibe ngo muraryama birababuza kuryama ubu unye imyaka yose monsieur le ministre ndakugarika umaze uryama azana iriho kuno munsi muri iyi minsi itatu cyangwa itanu niho azana igisongere niho ushobora guterura guhamagaza abantu guhamagaza media ukaganira ku cyerekeye azana tinya Allah tinya Allah tinya Allah vuba tinya Allah vuba